Indolwan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ti selebrasyon ti may kasangagasot apan nakarambak ti Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary iti Manaoag, Pangasinan. Impatnangbat agiti deboto ti kinapateg ti selebrasyon at tanda ti pamati da iti namarswa. Dinayaw da ti panagbisita ti presidente as simbolo ti kinareligyoso daytoy. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Alas 8:30 itay agsapa si mangpet ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ken ni First Lady Liza Araneta Marcos dito'y Manaoag, Pangasinan. Tapno makipaset iti maikasangagasot nga anibersaryo ti Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Nakimaymaysa ni President Ferdinand R. Marcos Jr. kadagiti deboto iti maikasangagasot nga anibersaryo ti Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Nabaramet ti panagpasangbay dagiti rinibribo a deboto a nakipaset. May samot lang ti presidente a nangited ti korona iti padi a naikabil iti berhen. Indaluan ti presidente ti kararag para iti komunidad. Almighty and loving God, we offer you our praise and gratitude as we celebrate the centennial anniversary of the Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag. On this sacred occasion, we pray for the grace to embrace her virtues, to find her guidance as a beacon of light in moments of trial, and to strengthen our devotion to her by nurturing profound hope as we journey together in faith. Tinasao ang selebrasyon ket may sa apakasaritaan dagiti deboto manipod pay 1926 para kinimanang Jen amay sa deboto napatagken kwa na daytoy nga selebrasyon. Napaka-importante po nito sa amin, lalo na sa mga taga Pangasinan kasi si Mama Mary, Our Lady of Manaoag, siya talaga yung laging hope namin at yung mga hinihiling namin sa kanya laging naibibigay niya. And hindi niya kami pinapabayaan. Napro-provide niya lahat ng kailangan namin. Parang yun yung paniniwala ko. Pagyamyamanan mat ni Nana Evelyn Gaputa bimisita ni President Marcos Jr. ti selebrasyon. Makamit na nakarating si President Marcos and then talagang maraming tao. Kaya si Mama Mary happy ang niya na yung mukha. Agtaltali na admata naka full alert status ti PNP Manaoag ken nakadeploy ti nasurok sa nga ribo nga police personnel ken volunteers tapno kitaan ken mangbantay iti seguridad dagiti di maraay. Daytapay lang iti kaudyan na damag manipod ditoy Manaoag, Pangasinan. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.